Mangatang ta diri karon kung naay mo tugpa nga mga eroplano, unya kanang naay mo pa-take off. Ala lang trip. So, tuyogi ko ninyo guys. Kamu good wala. Sa wakas, na natlong ipaabot. Ayun. Sa Job Jilo TV na tayo. Subscribe! Hi guys, natakaroon dito sa may runway sa airport, nasa gawas. Nakop tag bang eroplano diri karon kay ato ang plano yun, madto dito sa kuan, sa may kuwa. Tanaw na to kung tinuod na nga naay bagong SM mall nga gitukod dito. So pero samtang padlong pa ta dito, wapo siguro manakop pa ta eroplano diri kadang mo take off nga mga airplane no, kung unsa ka dindot tanawon ba mo take off o kadang mo tugba. So let's go.
So natakaroon sa may runway sa airport, pero dili ito makita guys. So gusto ko mo tanaw ganun na yung tugpang aeroplano. So I'm sure diri mo gina sila gikan. Paabot lang tanaw, paabot. Manakop tag aeroplano karon. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Guys, wala kilingaw karon. Nakakod rin taon sa may runway. Runway sa airport sa Davao. Wala, ilingaw eh. So, mangatang ta diri karon kung naay mo tugpa nga mga eroplano, unya kanang naay mo pa-take off. Ala lang, trip. So, tuyogi ko ninyo guys. Kamo good wala. Di, to kung sa kalingaw magpaabot kanang wata ka malo ganing kanusaog. Unsang orasa sila mo kuan, mo take off or mo landing. Ay nako. Ayos. Let's go. Still here in airport. Don romantiko ang don na walang pera, meron lang abang. Yeah boy. Ano, happy? Happy, shalala. Klaro ko yung mga building sa downtown. Oh. Mga blue na kayo color. So ang building sa may Abrisa ata niyo. Kaluhag ba? Saan yung buildingan di man puyo?
Bigay itong ipaabot guys. Pagbawa taghulat. Nilip ng mga langgam na diri oh. Gam. Ko kung sanitas gam be. Asan yung mga eroplano diri wa naman noon nugpay noon. Mingaw kayo. Basta mingaw ah. Ihapon natin ipaabot guys. Init. Ah. Ansa naman si plano eh. Si plano, si Erop ba? Eroplano. Dali kog kuha sa kong kamera guys. Sabi na kog na eroplano kay nami kusog kayo nga andar. Abi na kog kanang na yung padulong ba. Kada ada yung sakyanan sa akong likod oh. Sabi kusog ka wag minor. Ilad ko na ilad. Endog na nanay pa landing ba. Gawa lagi. Ano? Suga pang andar anay. So daghang nagka-practice no, nagka-practice og mga driving diri. Wala pa lagi bawal siguro. Ara sila ato isa sa nag-practice og drive. Ana pa to yung mga kana sila mga nag-practice mga eskwelahan siguro na mga driving school. Pero ang uban po na ko nakita dili lang kuan wala yung mga tatak ilahang mga kotse siguro na mga private lang ba individual nga nag-drive na ay sakyanan silang pamilya niya gusto pagkato ng membro diri sila nangani siguro kay tulins siya niya wala pa nag-agi kay na-close pa man la dito pero nakatuyok na ni so na kalapos siguro dito wala mo ko kabalo ay na lagi na itong ipaabot oh. Tara sa wakas na natong ipaabot ayun. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast. And that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall.
driving this train. Years in this lane, there's no stopping this. So guys, cause I came to the game and I changed. nakita na to ang ato ang ipaabot yun lang ha. Kita na to ang ipaabot. Itong Paragin Town. Si Europe. So, success ang atong trip. First trip na to. Ay, na naman yun. Nakita ninyo yun sa pagtugpa rin. Tugpa gina siya. Ayos. So, let's go. Doon na to si SM. Bago nang tidukod ng Muldres sa Davao. Si SM. Tara, let's go. Doon naman ko here.